วัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่ใน Final Fantasy 16 พาร์ทที่ 12 นะ เดี๋ยวขอปรับจอเกมแป๊บหนึ่งนะ เราต้องทุกครั้งที่จะเล่นต้องปรับหน้าจอเป็น Full HD ก่อนนะ มันถึงจะเปลี่ยนหน้าจอได้ หน้าจอคอมเราอะไม่งั้นมันเปลี่ยนไม่ได้ เราให้ปรับกลับเป็น 4K ทีหลัง ซึ่งจริงๆก็ไม่รู้มันช่วยได้หรือเปล่า เพราะว่าจอเรามันรับได้สูงสุดแค่ 2K แบบหนึ่งนะ โอเคมาละไปเลยไม่ต้องรีรอ จริงๆว่าจะอัดไว้นะ แล้วค่อยเอามาอัปโหลดลงวันจันทร์นะ แต่อยากลองดูว่าภาพมันจะต่างกันไหม ตอนนี้เราต้องไปที่ฮอกพรายคลิฟนะครับ วาร์ปไปเลยง่ายที่สุด Southern Rosalia นะครับ Do you think it was wise to leave, Gav? He didn't seem pleased. I needed his eyes and nose in Dhalmekia. I'm not about to let Kupka take us unawares. ต้องยอมส่งกราฟไปเป็นสปายนะครับ He has a แม้ knack จะ for อัน that ต sort ราย of thing. That he does. มีกราฟ It คน was เดียวเท่านั้น Sid ที่ who said ทำได้ that นะครับ matters such as these are best left to dominance, especially should one of his beloved opportunities to grow and change present itself. เหมือนมีเรื่องอะอยู่ๆท็อกโก้วิ่งนำไปเลย I always knew that I would return one day. ฉันรู้มาตลอดว่ายังไงวันหนึ่งเขาก็ต้องกลับมา กลับมาที่เนี่ยไอรอนโฮม For what? กลับมาเพื่ออะไรเหรอ After learning the truth, หลังจากที่ได้รู้ you ความ were จริ given ง the chance to face your past. เจ้าได้มอบโอกาสให้ข้าเผชิญหน้ากับอดีต If อีก I ครั้ง am to continue at your side, ถ้าข้าจะอยู่ข้างท่านเจ้าต่อไปข้าก็ต้องทำแบบเจ้าเหมือนกัน น่าจะเผชิญหน้ากับอดีตนะครับ เหมือนตอน We'll ที่ face it together then. คลายเจอ to อี the ฟิต end. เราจะเผชิญมันไปด้วยกัน จนกว่าจะสุดทาง เอาเรื่องของพระนางคู่นี้ Come on. ไปกันเถอะ Bloodlines How far do you think your mother's reach extends? Will we find the same tragedy in the south as we did at Martha's Rest? More than likely. Which is why we should hurry. There are still many settlements between here and Port Isolde. We visit as many as we can and hear their stories. Starting Mira, with the ¿qué village of pasa? Amber. ไม่ขี่ด้วยโชโกโบะมันไม่เท่ต้องวิ่งไปอย่างเดียว โอ้โหหัวไม่เท่โดนไฟยิงเลยเป็นไงมึง ไหนวะ คุ้มไหมที่ทำเนี่ยคุ้มไหม
เจอบูเบิร์ดแล้ว Someone's brave. ใส่ดิรออะไรอะเจอบูเบิร์ดแล้วอะว่ะนั่นให้ AP เยอะว่ะมีอะไรให้เก็บไหมข้างบนเนี่ยตายซะอย่างโหดบูเบิร์ดเพียบเลยว่ะแล้วเราก็ยังเหมือนเดิมห่วงไอเทมเก็บของเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ถึงมันบินหนีตายหมดแล้วไรวะถึงแล้ว Mockery of justice is what it is. Lord Elwyn would never have stood for this. Quiet, you! Nothing but loyalists. Jill, look. Rosaria must be cleansed of the stain which befouls her, that she might rise once again from the ashes to welcome a new dawn. 'Twould be a pity to make examples of you all for the transgressions of but a handful. Of course, your lordship. You shall have our full cooperation. จะให้ความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมนะครับแต่ชาวบ้านไม่เห็นด้วยนะ Village this small. There's barely room to hide a bearer. Then they must be here for something else. พวกนั้นต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆเลยไม่งั้นมันไม่มีธุระอะไรกับหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้หรอก You're a long way from home, aren't you? แพงซะด้วยซื้อไปให้มันจบเรื่องอ๋อมันเพิ่มเลือด 20% 40% Keep to the roads now. Excuse me, but what was all that about earlier? เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าไม่ได้ยินเหรอ Stirring up trouble. There've been เดี๋ยวคน attacks สร้าง on ปัญหา garrison, supplies stolen. They even say a black shield was murdered. The Empire พวก wants Black Shield answers ตาม on what ฆ่า the เลย Empire wants. Empire gets. พวกในอาณาจักรต้องการคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้น Keep your ears open, eh? The Black Shields will pay good coin for information on the culprits. พวก Black Shield จ่ายหนักเลยนะสำหรับข้อมูลน่ะ You'd have to be dull as a sack of stones to think you could take on the Empire. เงินซื้อทุกอย่างไม่ได้นะครับถ้าไม่มากพอ What did those knights want, father? You seen him, didn't you? เจ้าเห็นพวกนั้นไหมว่าไงนะ Black Shield. พวก Black Shield Just now. เมื่อกี้นี่เอง You seen him, didn't you? เจ้าเห็นพวกนั้นหรือเป At ล่า least I think there was a Black Shield. สุดท้ายแล้วพวกนั้นก็กลายเป็น Black Actually, I ever saw one คิดว่าพวกนั้น before. เป็น Black Shield Was this the first Come, time okay, you Jeremy visited Collin. the village? เป็นครั้งแรกเหรอที่พวกนั้นมา What ที่ do เนี่ย you think? เดี๋ยวคิดว่าไงล่ะ Amber's the arse end of nowhere. And they thought we might be harboring firebrands. Huh. If only we แอมเบอ were. ร์นะครับ I might have turned him in and become a Black Shield myself. You don't think these firebrands the Empire is looking for could be us, do you? I don't know, How'd you get it? but we need to find out.
เจ้าคงไม่คิดหรอกนะว่าพวกจักรวรรดิพวกแบล็กชิลมันตามหาสิ่งที่เรียกว่าไฟแบนอยู่ร้ายก็บอกว่าไม่รู้นะแต่ยังไงเราก็ต้องหาคำตอบอยู่ดี Greetings, friend. We are travelers. พวกเราเป็นนักเดินทางอะข้ารู้ We จะ couldn't มีอะไร help ล่ะ noticing those Imperial soldiers who พ were วกเรา here ไม่รู้ earlier. เลยว่าพวกทหารในจักรวรรดิมาหาใครก่อนหน้า Strange นี้ as a thing. เจ้าอย่าไปบอกอะไรครับเจ้าอย่าไปบอกอะไรพวกนี้ทั้งนั้นนะ I speak for the people of this village. ข้าบอกผู้คนในหมู่บ้านไว้แล้ว แล้วพวกเราไม่มีอะไรจะบอกเจ้าทั้งนั้น You are to leave Amber and never come back. เจ้ารีบออกไป May จาก I แอม at เบอร์ least แล้วอย่ากลับ ask มาอีก why? ข้าขอถามได้ไหมว่าทำไม I don't know who you are or what. ข้าไม่รู้ brings ว่าพวก you เจ้าคือใคร here, but your presence หรือว่าอะไรพาพวกเจ้ามาที่นี่ แต่ตอนนี้พวกเจ้ากำลังจะพาอันตรายเข้ามาที่นี่นะ danger. The Empire is a harsh master. Its demands are great, and its justice swift. But as long as we keep our heads down and pay our tributes, we are left alone. Some might call it submission. But if it will spare my people the Viceroy's wrath, then I will gladly submit. This village will not become another East Pole. ที่นี่ไม่ต้อนรับพวกอีสพูทั้งนั้น งั้นเราจะไปตามทางของเราล่ะเหมือนเป็นผู้ใหญ่บ้านอะปกป้องคนของหมู่บ้านตัวเองไงช่วยไม่ได้ ไม่งั้นตายหมด These people live with a knife to their throats. In the mistaken belief that if they cooperate, my mother will show them mercy. Obedience bought with fear. มีแต่ความกลัวทั้งนั้นจะว่ามันถูกหรือเปล่า Sorry, โทษที it's nothing. ข้า We still don't ว่า know มัน who ไม่ถูก Black หรอก Shields are. แต่พวกเราก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นแบล็กชิลแล้วพวกแบล็กชิลหาอะไรอยู่ Well, whoever they are, ไม่ว่ามันจะหาอะไร the Imperials deem them worth pursuing to the back of beyond. But other than Martha, พวกจักรวรรดิน่าจะ Ross ผลัก and ผลัก Rosaria มัน would กลับ have ทั้ the งนั้นแหละ courage to stand against the Empire. A new ally would certainly be welcome. Can we find them before the Imperials do? Perhaps the next Thomas village will Wayne. yield more answers. ไม่แน่ หมู่บ้านข้างหน้าเราอาจจะเจอคำตอบไปเลยก็ได้ อาจจะนะเฮ้ยผิดทางอ๋อถูกทางแล้ว วิ่งไม่ได้เหมือนกัน อ้อมหน่อย This pass will take us through the mountains. And directly into the path of whoever or whatever lurks here. ชี้ตัวอะไรวะเนี่ย We've seen more and more of these echoes. What do you think is waking them? The mother crystal's เอา collapse. ดิ เอาเรื่องอ่ะปานมันเข้าไป You're not going to like it. ทอดมันตายก็โอ้โหโคตรแรงจัดเลย เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยต้องพุ่งเข้าใส่ก่อนจะไม่ตายถ้ามันไม่ตายเรื่องใหญ่นะเนี่ยถ้ามันระเบิดตัวเองขึ้นมาเมื่อไหร่ก็คือตายโง่ไอเทมอะไรวะ
เจอพวกแบล็กชิลอะ More of my mother's men. 2 ตัวตายหมดดูเดือดแม่งช็อตไม่ยั้งเลยผิดทางเดินเพลินไปหน่อยโทษทีพุ่งเข้าใส่ตายครับเห็นแวบๆว่ามีหีบอยู่นี่ตั้งใจให้เราเดินมาทางนี้ This might take a while. ตามมันซะช็อตตายก็มึงอย่างรัวเอาอะไรลูกหนูเห่าไม่ยั้งเลยอะไรของกูเนี่ยต้องเดินมาทางนี้เอาตบใหญ่เอาอารวาสใหญ่เอามีกองเลือดอยู่นะ Blood, Clive. เลือดอะคล้าย And still wet. มันยังสดๆอยู่เลยโชโก้ขู่แล้วไม่รู้เจออะไรเจอแล้วครับพ You วก were แบล็กชิล told to stay in your homes. ยูบอกว่าเจ้าจะอยู่แต่บ้านไม่ใช่เหรอพวกแบล็กชิลนั่นน่ะ You know who we are. เจ้ารู้พวกเราคือใคร Still, you would bear your steel. เจ้าก็ยังมาขโมยของพวกเราเนี่ยนะ Why then? ทำไมทำงั้นล่ะ You our thanks. You have saved us. พวกเราคิดว่าเจ้าจะมาขอบคุณเรา It's the trouble of an interrogation. To dwell in darkness, that we may purge the night and welcome lasting dawn. On these, our swords we จะฆ่าทิ้งซะด้วยดาบของข้าขอสาบาน Say that again. ลองพูดอีกทีดิ I'll show you a true sword to protect. จบเรื่องไหมจบไหมโอ้โหโหดจัดโตเข้าไป
เจอแม่งดุ้งอัดมุมเป็นสติไฟเตอร์เลยอัดมุม It's over. เฮ้ยที่เราเก่งเกินไปปะเนี่ยใครก็สู้เราไม่ได้เลยอวยไหมอวยตัวเองไหม Tell me what I want and the end will be swift. will be swift แปลว่าอะไร รวดเร็วบอกสิ่งที่ข้าอยากรู้มาแล้วเจ้าจะตายอย่างรวดเร็วพวกเจ้ามองหาอะไรอยู่ทำไม We come bearing a Ciao. message. bearing พวกเรากำลังจะส่งข้อความ Have been found. The branded you Good job. freed from our camps. ถูกเจอตัวแล้ว หมอนั่นอยู่ที่แคมป์ของเรา Await you in ordeal. Guardians of the flame. รู้นะครับว่าใครเป็นใคร Guardian of the Flame นะครับ Those are Old Hill's gates. Then we hurry. เราต้องรีบแล้ว ต้องรีบไปที่ Alto Gate นะครับ อยู่ข้างหน้าแล้วนี่เอง ยังมีเวลามากระโดดอีกแทนที่จะเปิดประตูอย่างเท่ๆกระโดดซะงั้น Find something, boy. เจออะไรเหรอไอ้หนู นี่มันกลิ่นความตายนี่นะโชโก้รีบวิ่งไปกินแล้วลูก Found her. โอ้ไม่นะ โอ้โห ถูกแขวนประจานหมดเลยว่ะ เกินไป ทุกคนเป็นแบรเรอร์หมดเลยนะไล่ฆ่าแบรเรอร์หมดเลย This was my mother's doing. แม่ข้าเป็นคนทำแน่ But why? ๆทำไมอ่ะ Why would anyone? ทำไมต้องเป็นทุกคน I don't know. ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน I never truly understood her. ช่างข้าไม่เข้าใจเธอจริง But this, ๆ แต่นี่มัน Clive. โอ้คลาย I will learn what madness drives her.
ข้าอยากจะรู้ว่าอะไร But I will end บ้า this. อะไรผลักดันเธอแบบนั้นแล้วข้าจะจบมันเอง We should go. พวกเราควรต้องไปได้แล้วความแค้นแม่งสุนเต็มอกเลย We can't leave them here like this. We won't. เราไปแบบนี้ไม่ได้ But if the Black Lo mai. Shields have made it this ไอ้เชี่ยกูจะพอด far south, they may already be in Port Isolde. ไปที่พอร์ตไปที่ไหนโอ้ไปนี่เลยเหรอหมู่บ้านไม่เหลืออะไรเลยอ่ะมีอะไรให้เก็บนะมี1 ชิ้นยังโหดร้ายเกินแต่เราก็ยังวิ่งหาสมบัตินะโหดร้ายเกินเนี่ยก็หวังว่าจะเจออะไรที่มันเป็นประโยชน์กับเราบ้างแม่งฆ่าเรียบเลยอะไม่มีอะไรให้เราเก็บเลยวะอะไรที่มันเป็นประโยชน์อะไม่มีต้องวิ่งไปทางนี้ใช่ไหมตายเกลื่อนเลยเจอกูแน่ We're เดี๋ยวมึงเจอ approaching กู Newer แน่ Bridge. Though I doubt the Empire would let us cross over to Rosalith. Let's go. Run like the wind. No need to ride from here. อ้าวให้ลงอ๋อมีชาวบ้านอยู่ครับชาวบ้านที่ไม่ได้เป็นแบเรอร์นะ They tell us there's a curfew, but then refuse us. They're all Rosarian. But this is their นี่เป็นชาว home. โรซาริน The Empire would have us live in the Deadlands. เป็นคนโรซารินทั้งนั้นเลยครับตายซะ
โอ้โหมาจากไหนวะเนี่ยต้องสองสามตัวแล้วนะเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบThe Lazarus. What happened เกิด to อะไร this ขึ้นกับที่ place? นี่เนี่ย My ราส mother รัส happened. แม่ข้านั่นแหละ Those who lived here didn't stand a chance. Let's hope my uncle fared better. หวังว่า We should start with the main gate and see where that gets us. เราจะเริ่มที่จากประตูเกตนะ ดูที่นั่นเราทำอะไรได้บ้าง หวังว่าเป็นท่านลุงท่านลุงเดี๋ยวอัพซะงั้นกดพิษน้องปูเก็บหมดโอ้โหไม่ต้องทำอะไรเลยสบายโกโก้กับจิวเก็บเรียบเรามีหน้าที่เก็บเดียวเก็บตังค์ That's the main gate. นั่นเป็นเมนเกต And it looks like we're not the only ones hoping to get in. ให้พวกเราผ่านไปเถอะลูกค้าหิวมากแล้วเนี่ยได้โปรดเถอะไม่ยอมให้ชาวโรสเดียนผ่านไปนะครับแกมือเราไปได้ไม่ตลอดหรอกให้เราก็ไปเถอะข้างในดีกว่าข้างนอกตรงนี้มากเลยนะ I said, where were you, filth? Back to your style! Cut you down where you stand! Destroy it! โอ้โหไม่ให้เข้านะ Through unnoticed. ไม่มีทางที่จะผ่านเข้าไปได้โดยที่ไม่มีใครรู้เลยพวกเราน่าจะต้องหาทางอื่นเข้าไปแล้วล่ะไง I ต่อ thought we might be able to reason with the guards. เราคิดว่าเราน่าจะสามารถหาเหตุผลบอกพวกกาดได้หรืออย่างน้อยก็อธิบายพวกนั้น Or at least bribe them. bribe at least น่าจะแปลว่าอย่างน้อยใช่ไหมใช่ไม่ใช่อธิบาย
หรือยังน้อยก็ติดสินบนพวกนั้นอะ I suspect everyone in that crowd thought the same. กาคิดว่าทุกคนคงทำแบบนั้นอะ Officially, yes. ไม่มีทางอื่นเลยเหรอ Strictly อันที่จริง speaking, ก็ใช่ my uncle once told me บอกเลยว่าไม่มีเราจะเล่นๆหยุดๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะก็ลุงของข้าเคยบอกว่ามีขุนนางเคยสร้างอุโมงค์เอาไว้สำหรับพวกเขาจะได้เดินเข้าเมืองโดยที่ไม่ต้องเดินอยู่ท่ามกลาง the nobles had พวก tunnels ชาวบ้าน built so that they could visit town without having to walk amongst the rabble. And Lazarus. ทิราเซรัส We'll find our way into the city there. เราจะหาทางเข้าเมืองจากตรงนั้นนั่นแหละ Sure. พระเจ้าแน่ใจ The entire place looked abandoned. ดูเหมือนสถานที่ต้องห้ามเลยนะเดี๋ยวคิดว่ามันปลอดภัยหรือเปล่า As long as it is abandoned. มันนานมาแล้วล่ะที่มันเป็นสถานที่ต้องห้าม The good news is we haven't seen a single black shield since Old Hill. ข่าวดีก็คือเราไม่เห็นพวกแบ็กชิลที่ Maybe All they you. found who they were looking for. อาจจะหาข่าวได้ว่าพวกนั้นกำลังหาอะไรอยู่จากที่นั่นมึงไม่เข้าประตูนู้นนะทำไมต้องเข้าประตูนี้กระโดดอีกแล้วกำลังจะเท่เลยกระโดดตลอด This is nothing like I ไม่มีอะไร remember. ที่ข้าจำได้เลย How แถวนี้ quickly a crown can lose its luster. มีแต่หีบสมบัติที่ข้าจำได้ว่ามันต้องมีแน่ๆ Not abandoned then. ไม่ได้เป็นที่ต้องห้ามนี่นะ Oi! Visitors! เฮ้ย มีคนมาเยือนอะ Apologies. โทษทีนะ Show ourselves out. พวกเรากำลังจะไปอะไม่อยากมีปัญหานะครับ ทีนี้แม่งมาล้อมเต็มเลย Or not. หรือไม่ก็จับดิมึงมานี่มึงมานี่ตายหมดจ้า อยู่ดีๆไม่ว่าดี I've only ever seen one man. ข้าเคยเห็นแค่ผู้ชายคนนี้ที่สามารถสู้ได้แบบ And นั้น he's long dead. แต่เขาตายไปนานแล้ว Perhaps นะ it's time you. ทางนั้นอาจจะได้เวลาที่เจ้าจะไปอยู่กับพวกนั้นแล้วล่ะ
ประเดี๋ยว The blessing of the phoenix. นั่นมันพลังของฟินิกซ์นี่นะ It can't be. เป็นไปไม่ได้ I was there when you died. ข้านึกว่าเจ้าตายไปแล้ว Forgive me, my lord. ให้อภัยข้าด้วยไมลอร์ด Whom I addressed. ข้าไม่รู้ว่าใครมาหาข้าอะไรวะท่านไม่ได้จะต้องกลัวพวกเราแล้ว Founder. It really ท่านผู้ is ก่อ you. ตั้งท่านผู้นำเป็นเจ้าจริงเหรอเนี่ยนี่ Sir Wade. เซอร์เวสเหรอลูกน้องกลุ่มแรกนะครับ We can speak inside. เราไปคุยกันข้างในเถอะไม่น่าเชื่อนะครับทหารของโรซาเลียยังซ่อนตัวอยู่แถวนี้ And those who wouldn't bend the knee? We left before the Empire could make examples of. พวกเราหนีออกมาก่อนที่ Though we didn't go อาณาจักร far. จะกลายเป็นของพวกนั้นน่ะแต่พวกเราก็ไปไหน And ได้ we ไม่ไกล banded together to form the Guard. และพวกเราแบนเด็ดทั้งหลายก็กลายเป็น Guardian of the Frame Guardians of หลัง the จากนั้นไม่ flame นาน soon after. Alas, there is only so much a handful of aging shields can do against the might of an empire. But we've seen to it that their stay has been anything but pleasant. 18 ปีไม่ Of แก่เล late, ยวะ though, we've had our hands full just trying to keep the duchy's few remaining bearers out of the Imperial's clutches. The Cullings. The Calling We saw what happened in Old Hill. เราเห็นว่ามันเกิดอะไรใน Old Hill The foul work of the Black Shields and their mistress. พวก Black Shield นั่นแหละ You mean my mother? เจ้าหมายถึงแม่ข้าสิ It นะ doesn't make sense. มันดูไม่ make Even sense เลย knowing what I know about. เล่นไปแปลไป แม้จะรู้ว่าข้ารู้จักอะไรเกี่ยวกับเธอบ้าง เกี่ยวกับนางบ้าง Her hatred for bearers was no secret, but เรื่องที่นางไม่ชอบโบแบเรอร์ไม่ใช่ความลับ แต่นางก็ไม่เคยเฉยเมื่อกับ ignorant of their คุณ value to ค่า the ที่พวกนั้น realm. พามาให้อาณาจักรนะ No offense, my lord. But Mày in thiếng case thật you lọt. haven't noticed, the Lady Annabella couldn't care less about the realm.
แต่ข้าขอบอกไว้ก่อน She ว่านางไม่ได้ barely แคร์ even อาณา cares จัก for รเท่า her ไหร่หร own อก home. นางแค่ บ้านของนางเท่านั้น That much has been plain since the slaughter at Eastpool. And, since granting the Holy Emperor a new heir, her obsession with bearers only seems to have grown. As to why, I don't know. Maybe she can't bear the thought of anyone having the power to challenge her beloved son. Her son. ลูกของนางนั่นนะ Sir Wade, the Black Shields have broken camp. They march in full พวกแบล็ก force ชิล for มาทำลาย Buick แคมป์ Bridge. แล้ว Then so do we. Make ready. ดังนั้นทำให้พวกมันรู้ซะ เตรียมตัว This is their main host. ที่นี่เป็น If ฐาน we หลักของ move เรา ahead, perhaps we can prevent what happened. พวกเราอาจจะปกป้อง พวกเราอาจจะสามารถป้องกันอะไรที่มันจะเกิดขึ้นที่ฐานนี้นะครับ The docks from จากบาง happening อย่าง somewhere else. จากบางที่ If I do อะไร nothing, ทั้งอย่าง then ถ้า the ข้า blood ทำ of ไม่ their ได้ next victims will be on my. ถ้าข้าทำไม่ได้ ตอนนั้น hands. เลือดพวกนั้นจะเปื้อนมือข้า ก็คือจะเป็นคนจัดการเองอะกูก็แปลงงๆเหมือนกันนะ And ours. เจ้า We too Là have phụcเรา witnessed the crimes these men who dare call themselves shields have committed in my mother's name. It cannot be allowed to continue. มันจะเป็นแบบนี้ไปต่อไม่ได้ We must put a stop to this madness. เราต้องหยุดเรื่องบ้าๆนี้สักที We must. เราต้องท So let us go with you. ำ เราจะไปกับพวกเจ้า For the good of Rosaria. มันจะเป็นเรื่องดีของโรซาเลียนะ I was hoping you'd say ข้าก็หวัง that. ว่าพวกท่านจะพูดอย่างนั้น Very well. ดีมากๆเลย If that is your wish, ถ้าเจ้า I ต้องการ would ถ้า be ท่านต้องการแบบนั้น honored to serve at your side. ข้าเป็นเกียรติมากที่ได้รับใช้พวกท่าน And we at yours. So พวกเรา wait. ก็เช่นกัน Let us do our duty. เซอร์เวส With เรา pleasure. ไปทำหน้า my ที่ lord. ของพวกเราเถอะด้วยความเต็มใจตลอดพวกเจอลูกน้องเก่านะพวกจงรักภักดี I imagine this endeavor will require more than just our wits. Then let's hope Sir Wade has a good quartermaster. ถ้าเจอกันก่อนหน้านั้นสัก5 ปีที่แล้ว น่าจะเป็นแบบกำลังสำคัญให้ซิกได้เลยนะ เดี๋ยว ดูมึงจริงจังไปหรือเปล่า Welcome to what little we have managed to มึงมี salvage. ของขายหมดเลยนี่มึงจริงจังไปนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยซื้อซะหน่อยอ่ะสัก50 อัน As you wish, my lord. It has ไม่ been ซื้อ an งก honor. ไว้ก่อน ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ Tell us then, Sir Wade. What is your plan? Nothing บอก fancy. มาเลยแผนของท่านคืออะไร You, Lady ไม่ค่อยส Jill นุก and นักหรอก I make for Buick Bridge. ท่านแล้วก็เลดี้จิวท่านเลดี้จิวแล้วข้าบีวิทมันเป็นชื่อ
and ลงไปที่สะพานเบรวิดแล้วลอยพวกนั้น Sensing an opportunity to ที่ end ค่าย the พวกนั้นแทน Guardians, the Black Shields will call for reinforcements, who will be met from the rear by parties of my brothers hidden throughout the surrounding hills. This will allow us to wage battle on the bridge without fear of being overwhelmed. While the Black Shields have an advantage in numbers, you see, they prefer to fight in small units, which we can use to our advantage. How small exactly? เล็กขนาดไหน Small จริง enough, now that I have you and เล็ Lady กพอ Jill for company. เล็กพอที่จะพาท่านและเลดี้ชิลไปได้อย่างนี้เหรอ I doubt I could have done this on my own. But until we arrived, that was your plan. You haven't changed a bit. ถ้าเราทำตามแผนเจ้าได้แล้วก็นะ The bearers from Old Hill have been laid เจ้า to แทนไม่ rest. เปลี่ยนไปเลยเซอร์เวส Very good. Now make ready for battle. As you command. ทำให้แน่ใจว่าพร้อมที่จะสู้แล้ว รับทราบครับ Thank you, Sir Wade. ขอบคุณมากเซอร์เวส Perhaps now they will find peace. There is but พวกเรา one อาจจะ thing เจอ which will grant them peace. ความสงบสุขสักที Putting an end to the Black Shields. And so we shall. จบเรื่องพวกแบล็กชิลกันเถอะ ใช่ เราก็น่าจะทำอย่างนั้นแหละ Party Member คือเลือกไม่ได้ใช่ไหม เอาจริงไม่ได้ตั้งใจอ่านเลย ของพวกนี้ก็ไม่เคยดู ดูไปมันก็ทำอะไรไม่ได้ โอ้โหโหดไปดาเมจแบบจุกๆอะดาเมจแบบจุกจักอะเดี๋ยวไว้ก็ไม่รู้จะอัพอะไรไปดีกว่า รู้แล้วค่อยทำ We'll keep them from the May the blessing of the Phoenix go with you. How long have you been pursuing the Black Shields? Since they burned their first village, we tracked down the bastards responsible and fed their corpses to Stillwind. Suffice to say, that got their attention. It's been a game of cat and mouse ever since.พวกชาวเมืองนะครับอพยพใหญ่เลย อยู่ไม่ได้ Sideways. Come along now. The bastards are lucky on you. There they are. On your command, my lord. พวกนั้นอยู่นั่น ท่านสั่งการได้เลยท่านลอร์ดบวกดิ รออะไรอ่ะ What is it now? I told you. อะไรอ่ะที We นี้ bear a message for the Vicereine. From the Guardians of the Flame. กล่าวมีข้อความมาบอก You presume to The Guardian tell of the Flame. us that a pair of filthy vagabonds, a woman
and a dog could guard aught against the might of the Black Shields. Then พี่ come, เบิร์ดสามารถสู้ die แบล็กชิล along ได้เหรอ with your flame. งั้นตายไปกับไฟของเจ้าเถอะ For Azaria! For Azaria! คือโรซาเลีย Your petty revolution ends นี่ here. โรซาเลียมึงอะเป็นไงโรซาเลียมึงอะปุ้งครับโรซาเลียเก็บ4 ตัวรวดหาไม่โรซาเลียมึงอะโรซาเลียโรซาเลีย Reinforcements from the far bank. มาอีกเหรอมาอีกเหรอ To find their battles for them. ไหนมาตัวที่ไหนครับ More dragons. The Imperials aren't taking any chances. Our task has been flattened. Already. โอนพีดมาอีกโหตายซะเดี๋ยวดรากูน A ดีกว่า noble stand, albeit จำไม่ได้แล้วโนเบลแปลว่าอะไรวะa misguided one. In ยิงบ่นเลย taking มึง it, วะเนี่ย you have but proven our point that this land is in dire need of cleansing. มา Waken winds! มา โอ้โหเอาดิตุกไปพุ่งโคนแม่ง So Wade, There's no one left to keep 25,000เข้าไปดิ We need to finish this. We finish him. หลบไม่พ้นอีก Nice try. ลวกล้มต้องล้มแล้ว Nice try. นัวมากไปหน่อยเกือบตายได้แต่ของคราฟแล้วของคราฟมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะ I don't see any more.
ข่าวไม่มาอีกแล้วล่ะ Nor do I. The plan worked. แผนได้ผลใช่ It bloody worked. มันโคตรได้ผลเลย We sent every last one of the rotten bastards straight to the mud. My, Lord, perhaps this will be enough to stop the Cullings. อาจจะเพียงพอที่เราหยุดเขาลิงได้ Perhaps. อาจจะนะ Though I doubt my mother will take this loss well. She'll move swiftly to see her minions' ranks replenished. And then it will all begin again. ท่านแม่ท่านเลิกเราก็ป้องกันอีกครั้ง For good. Her fields rot. Her people starve. We battled to preserve the flame that was, but for every foe we fell, another springs up in its place. Yet be that as it may, it is still our home, and we must fight for it, as we always have, and always will. For as long as the Firebird's flame burns in our hearts, the duchy cannot die. And her loyal subjects may dream of a day when the Rosarian standard flies over Rosalith once more. So wait, อยู่เพื่อปกป้องประเทศตัวเอง Think we should fall back to Port Isolde before the garrison sends reinforcements? A sound strategy, my lord. คือแบบคล้ายแบบมึงไม่รู้จะพูดยังไงเลยเพิดทูนในความจงรักภักดี And how long has my uncle been funding you and your comrades' endeavors? Since the beginning. Lord Byron was the first person I turned to after forming the Guardians. And had I known of this tunnel back then, I wouldn't almost have been hanged by the city guard for trying to sneak over the wall. I suppose a formal request for an audience would have appeared suspicious. And appearances must be maintained. Were the Vice-Regency to catch wind of Lord Byron's involvement in our movement, they'd seize his estate and send him to the gallows, where he would be of no use to anyone. And so, though it sickens him to the soul, he plays the part of the loyal lord, knowing that one wrong move might prove his downfall. It is why he remains ever vigilant. Don't be surprised if he refuses you an audience, especially since you're famously dead. Then I will have to think of a way to prove that I am neither wraith nor wrongdoer. I might have something which could help with the latter. มีจดหมายให้ด้วย It's วะ the mark of the Guardians. Display it, and those who love Rosaria will know where your loyalties lie. I shall wear it with pride. Be sure that you do. I don't want my men attacking you again. Unless you deserve it. If only Sir Tyler could have been here to see you. Or the Lord Commander. Thank you, Sir Wade. If there is ever anything you need. I know. Go on now, my lord. มึงโคตรภักดีเลยช่วยทุกอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นขนาด18 ปีอาณาจักรล่มสลายไปแล้วก็ยังภักดีอยู่ดีเกินไปไม่เหมือนแถวๆนี้เป็นประเทศทหารปกป้องประเทศอยู่ดีเสือกอยากครองอำนาจแล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเลย Accommodating. Do you really think they believe we are who we say we are? Not a chance. Uncle believes we're imposters here to rob him, and means to string us up himself. โอ้โหเต็มยศ
ไม่เชื่อแน่ๆเลยว่าเป็นคลายฟ์ Imagine my surprise when I was told my nephew had come to visit. Clive Rosfield died long ago. ลายลอดฟิลตายไปตั้งนานแล้วคิดว่าข้าจะเซอร์ไพรส์หรือไง And for uttering his name here, you shall pay with your tongue. เอาชื่อเขามาใช้เจ้าต้องชดใช้ตัดลิ้นแม่งต้องโชว์ให้ดูครับ You would mock me as well. ล้อข้าเล่นหรือไง It is I, Sir Crandall of Camelot, loyal servant to Her Serene Holiness, Saint Sybil the Unshod. ที่เคยเล่นกันตอนเด็กๆหรือไง Thou vile sorcerer, for thy crimes against church and crown, I shall have thy head. เป็นความจริงที่รู้กันแค่2 คนนะครับ Curse thee, infectious flax wench. Even in death, must thou plague me still? ยังไม่เชื่อนะ Very well. I shall open the gates of hell, that thou might see thy charge once more. เปิดประตูนรกอ่ะอ๋อ เป็นบทสนทนาที่คุยเล่นกันนะ Bravo, uncle. You're still the finest Maddo in the twins. Oh, Clive, my dear boy. หลานรัก It's really เป็นเจ้าจริงๆด้วย ถึงแม่งล้มทั้งยืนเลย You always were fond of that scene from The Saint at the Sanctuary. Never did let me play Sir Crandall. I have a favor to ask, Uncle Byron. Rutherford, inform the kitchens. There'll be guests. We dine immediately. อยากกินเลี้ยงฉลอง You can't very well regale me with the tale of your miraculous preservation on an empty stomach. จะปล่อยให้ท้องว่างได้ไง Go on, sit. เดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ กินเลี้ยงก่อน See that you use the good plates, Rutherford. So you arrived late to one of her cullings, did you? Since becoming Vicereine, Annabella has been a constant thorn in Rosaria's side, but these atrocities are a new low. Something has changed. Quite what, I don't know, but the woman we knew is gone, and a monster sits in her place. A monster. For better or worse, I've been charged with governing this town, and thus must maintain the illusion of obedience. That's all I can do to aid Wade and his merry band of revolutionaries. So he's told us. You have risked much for Rosaria. Our nation will be forever in your debt. ประเทศเราเป็นหนี้ท่านเสี่ยงมากเลย It has been 20 years, Clive. มันผ่านมา20 ปี The แล้วคลาย nation your father and your forefathers fought to defend is no more. ประเทศที่พ่อของเจ้า แล้วก็ปู่ของเจ้า ต่อสู้เพื่อปกป้องมันนะไม่มีอีกแล้ว Perhaps it would be otherwise had I the courage of my brother. แต่ยังไงข้าก็เป็นพี่น้อง All right, if it's a ship you require, a ship you shall have. ถ้าเป็นเรื่องที่เจ้า The ขอ galleon port, but ก็เป็นเรื่องที่เจ้า recently ควรได้ relieved of her cargo. She can be outfitted for the voyage in a matter of weeks. So you believe us then? About everything? เราจะเชื่อท่านได้ยังไง Believe you? Ha! Only a fool would believe even half of the things you claim. But
until tonight, only a fool would have believed my nephew still lived. And besides, I have it on good authority that Clive is telling the truth. Whose authority? Your own, of course. You've always been a terrible liar. Is that true? It's not untrue. Let's say no more about it, eh? It wouldn't do to linger on my nephew's greatest failing. The one thing I cannot believe, though, is all this about you being Sid. You were always such a good boy. But now you're quite the outlaw. เป็นเล่าเรื่องให้ฟังเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นซิด Me, an outlaw's uncle. Right then, who shall we pillage first? Rutherford, fetch me my cutlass. This will be fun. เห็นเป็นเรื่องเล่นซะแล้วคือแบบโคตรมีความสุขได้เจอหลานOver there. Go on. She's a fine ship, isn't she? Once outfitted, she'll bear us across the boiling sea to Drustinus in the space of 3 days. Something on your mind? เราคิดอะไรอยู่เหรอโอ้โห Monsters. หน้าโคตรกริปเลย Monster When I served the Iron Kingdom, ตอนที่ข้ารับใช้อาณา I จัก did รไอ so รอน because I saw no other choice. ข้าทำเพราะว่าข้ามองไม่เห็นทางเลือกอื่นเลย Because once they learned that lash would not move me, they turned it on those who could. And so I became their puppet. แล้วข้าเอาไปเป็นสัตว์เลี้ยงพวกนั้น Strings, telling myself it was not my hand that swung. ข้าปล่อยพวกนั้นใช้พลังของข้า The sword, but another's. คอยบอกตัวเองว่ามันไม่ใช่เพราะข้า I มันเป็นเพราะคน removed อื่น myself from the truth so I wouldn't feel the pain it caused. ข้าเอาความจริงข้าเอาตัวเองออกจากความจริงแล้วข้าจะได้ไม่ต้องรู้สึกเจ็บปวดเสียใจเพราะมันอีก And before I knew it, แต่ก่อนและกว่าข้าจะรู้ตัวอีกทีนึงข้าก็ไม่เหลือศรัทธา I เลย no แล้ว longer felt anything, ไม่เหลืออะไรเลย anything at all. I had become ข้า a monster. ได้เป็นมอนสเตอร์ไปแล้ว Jill. จิว I don't want to be a monster. ข้าไม่ได้อยากเป็นมอนสเตอร์ไลฟ์ Do you understand? เจ้าเข้าใจไหม I want to choose a different path. A ข้าอยาก better จะเลือก path. ทางอื่นเหมือนกัน ทางที่ดีกว่านี้ To live on my own terms. But before I
มีชีวิตในแบบของเจ้าแต่ก่อนที่ข้าจะทำแบบนั้นได้ I need to come to terms with my past. ข้าก่อนที่ข้าจะทำแบบนั้นได้ข้าก็ต้องจัดการกับอดีตของข้าก่อน And when you do, และเมื่อเจ้า I'll be ทำตอนนั้น standing there with you, ข้าจะอยู่กับ just เจ้า as you stood with me. จะยืนอยู่กับเจ้าและ Thank you, Clive. ขอบคุณมากเลยไคลฟ์ I must atone for my sins. Only then, when it's done, will the monster cease to be. Just promise me that you won't die with it. สัญญากับข้าว่าเจ้าจะไม่ตายเพราะมัน Now, let's get some sleep. ตอนนี้ The journey back to เรา Bender จะไป is นอนได้ long, แล้วล่ะ and there is much to tell the others. การเดินทางของเรายังอีกยาวไกลยังไม่เคยเห็นชิวแปลงเป็นชีว่าเลยนะหลังจากที่เจอกันตอนแรกกลับไฮเวย์ซะงั้นOnly the founder knows what awaits us in the Iron Kingdom. But Vivian could probably make an educated guess. วิเวียนเนี่ยจะตบหัวกูแย่แล้ว Typical nobles. Back again, Lord กลับมาแล้วเหรอ Mansfield. Lord I'm Field touched that you should find me such good company. ก็สัมผัสได้ว่ามันควรมาหาข้าดูเรื่องดี It is not your company. ๆคอมพานีคืออะไรวะฮะพวกอะแปลว่าพวกมันไม่ใช่พวกของเจ้าแต่เป็นการปรึกษาของเจ้า But your counsel that I seek on this occasion. ที่ข้าหาได้บ่อย Ever the charmer. What will งั้น it เหรอ be today then? วันนี้มีอะไรล่ะ The ถ้างั้น Iron Kingdom. ไอออนคิงดอมมาดิ I need to know what to expect. You'll soon be setting sail for Drake's ก็ breath อยากรู้ then, ว่า I take it. ต้องคาด A หวังอะไร mother crystal that rises from the boiling sea. There was a time when a true-blooded Rosarian had only to brave the waves to visit it. But then the Ironblood made their move. As you know, the Iron Kingdom rules over the islands to the west of Storm. Or rather, its church does. But this is not the pragmatic approach to state religion employed by the Holy Empire to manipulate the masses. No, the Iron Kingdom is the literal embodiment of the crystalline orthodoxy. And so, if one is to understand it, one must start there.
As the name implies, the Orthodoxy holds the Mother Crystals sacred, and they do not take kindly to heathens plundering the objects of their worship for the means to fill washtubs and light lamps with frivolous feats of magic. Indeed, the faithful consider ether a sinful thing, a poison no less. And to them, a dominant is an instrument of evil, albeit one they have proven only too happy to turn against their enemies. Some 80 years ago, in Northern Storm, Drake's eye collapsed. Soon after, in pursuit of ether and with the blight at their backs, the Northern Territories descended upon the Grand Duchy of Rosaria. And when the Shields of the Flame marched north to meet them, the Iron Kingdom spied an opportunity. A few short days later, the Crusaders landed on the island of Mount Drastanus, home of Drake's breath, and plucked it from the duchy's grasp. Rosaria tried to reclaim it, of course, but to no avail. I doubt more than a handful of duchy men have set foot on its shores in your lifetime. Nor are they like to again, under the Empire's stewardship, meaning the Iron Blood will keep their island, and with it, the foothold they need to march on mainland soil when next they spy an opportunity. The Mother Crystal is both the object of the Iron Blood's worship and their gateway to the continent, making Drastanus the holiest of holy grounds, from which the Orthodox Crusade shall one day sail forth to claim the remaining Mother Crystals, or die trying. My father and my grandfather both traded blows with the Iron Blood for control of Drake's breath. Had things unfolded differently at Phoenix Gate, we would have sent our entire fleet against them. But instead, they sent their fleet against Rosaria, sacked the capital, killed the men, and captured the women, including Jill. I'd say you'd be forgiven for wanting a little revenge, Clive. My only aim is to destroy the Mother Crystal. But thank you all the same. Not much else to do here. Let's see if Jill's ready.ไอ้ที่นั่งเงียบนี่ไม่ใช่เลยนะนั่งงงอยู่กับที่มันแปลเมื่อกี้ที่มันพูดเมื่อกี้ Here for another of my lectures. What is it that you wish to learn? Here's the latest information โอ้ I โห have. อย่างกว่านี้พอเลย Very good. ตึ๊บเลยเจอเข้าไปอย่างนี้ Ah, yes. Our mysterious Moogle friend. Nectar, was it? I'll stick with Nectar if it's all the same to you. What seems to be the matter? The hunt board. It's where the curse breakers post sightings of particularly ฟัน fearsome บอร์ดนะเขาไป beasts. หาตังค์
Those that might pose a threat to our operations if they were left to roam free. Just because they can't be dealt with when they're spotted, doesn't mean they can't be dealt with later. Was that what you wanted to know? Right. Well, leaving your mightiness aside for the moment, the people of Alastia are going through a lot already. What with the Blight and the war, the last thing they need is ungodly fiends terrorizing them on top of everything else. So if the Curse-breakers are too busy to help, then perhaps I can. Or at least I can try.อยู่ฮันบอร์ดนี่มีอะไรบ้างโอ้โหตังค์เพียบแต่มันโคตรโหดอะเดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันนะ Oh, Clive! Welcome to the Patron's Whisper. The Patron's Whisper? Does that mean someone else is taking care of our friends' donations? Oh no, that's still me. It's just Karen has her toll, Blackthorn has his hammer. I thought a new name might liven things up. I still catalogue every item that arrives, in addition to setting aside those tokens of appreciation the sender has specified are to be presented to you personally. Would you like to see if we have any? Here's everything we've received and everything นี่ไงได้ใช้แล้ว Here you are. คือโดเนทอย่างวะ You earned this. All yours. คือบริจาคนั่นน่ะ Best of luck out there, Sid. แล้วกูได้อะไรอ่ะฮะบอกเลยกูได้อะไรอ๋อหมายถึงได้พวกนี้มาโอเคได้แล้วโว้ยของที่มันดีกว่าเดิมอะClive! Anything catch your eye? Always something in there. There are new billets being posted. Clive! Oh, am I glad to see you? Is something wrong? It's Blackthorn. He ain't himself, and if I'm honest, he ain't been for a while. Normally it only takes a couple of drinks to perk him back up, but not this time. Something's getting him down. And whatever it is, he ain't telling. It's like he's lost his spark, you know? He's barely got enough fire in his belly to get the ump about stuff. But I'm thinking he might if we both bent his ear, because he respects you, innit? So, what do you say? Fine. If you think it will help. Knew you'd understand. But if he doesn't want to talk, we let him be. He'll open up when he's ready. All right. Now, he'll only smell a rat if we both turn up at once. So, I'll go first, and you can meet us at the forge. Wait a bit, then head over when you're ready.
did we never hear about these guardians of the flame? กลับมาก็ต้องทำภารกิจวิ่งส่งของนะรอก่อนนะจิว I didn't take you for a scholarly van. Oh, this? Well, it's Valisthea, a culinary pilgrimage. I borrowed it from old tomes. Seems there's no creature in the realm so foul it can't be cooked up into something delicious. Think I'll stick to the unfoul ones, thanks. Oh, where's your sense of adventure, Sid? Honestly, one glance at these recipes, and even you would trade in your sword for a butcher's cleaver. From spit roasts to sweetmeats, this book has them all. What I wouldn't give to bring these recipes to life. If it's my blessing you're hoping for, then by all means. Well, I'm no hunter, Sid. The first tunnel worm I came across would be the death of me. But you're made of sterner stuff. Would you help me resurrect one of these recipes? Something tells me you won't be taking no for an answer. Fantastic! Thank you. So, dare I ask what's on the menu? Chance's Stew. It was once a favourite among the gourmands of Oriflamme, if the โอ้ author is ง่วงแล้ว to อ่ะ be believed. Though Molly's เดี๋ยวทำเควสนี้เสร็จแล้วไปแล้วนะ The only problem is that while the recipe is extremely detailed in most respects, it's infuriatingly cryptic as to the main ingredient. A beast, no doubt. Most likely something that would make easy work of a simple cook with more broth than brawn, but unwanted violets. I've no idea what they might be. Does the book say anything else? Well, only that the sweetest violets sprout atop the bed of roses. Roses. Rosaria, perhaps? One of the butchers in Martha's Rest might know something. I'll ask next time I'm there.ส่งของให้แล้วเหรอ That monster's taken quite a liking to Lady Karen. First August, and now you. What you pair up to? We'll หม see ด what ไป they do ที่ with จะ me. ทำนะครับ
August was worried that something had been weighing on your mind. I thought you might want to talk about it. Did you now? I told you not to stick your nose in my business. What'd you go and do? Clive just wants to help, innit? What's so bad about that? Talk to him. You never know, you might feel better for getting it all out in the open. Please, mate. I'm worried คนเป็น about ห่วง you. อ่ะอยากให้เปิดใจคุยนะครับ Phil shut you up. It's nothing really. Stupid. Not the sort of thing you bother people about. Why don't you tell us all the same? Karen and I have an arrangement. I keep an eye on Goots, and she shows me what the competition's up to. Interesting arms and armor, things like that. Anyway, the other day, she shows me a cuirass she's come by. Masterpiece of level work. Light, supple, and tougher than it had any right to be. Made my stuff look like heavy, clumsy shit. I should have brought the bastard thing there and then just to study it, but I was too proud. And now every time I reach for my hammer, I'm reminded that I'm not the craftsman I thought I was. There. You happy? You got what you came for. Now piss off. All right. We're going. I always thought of old Blackthorn as a bit of a force of nature. Like a storm cloud full of ale. Didn't think anything could rattle him. Least of all a stupid piece of leather. Blackthorn's always taken pride in his craft. Questioning it means questioning himself. Something tells me this is only going to get worse. If he has doubts, it will affect his work, which will only add to his problems. We need to nip this in the bud. I couldn't agree more. He said he should have bought that cuirass. Perhaps we should track it down for him. Assuming you're happy to help, that is. Too bloody right I am. Glad to hear it. First things first, then. We need to speak to Karen. Karen, do you have a moment? Blackthorn mentioned that you'd recently come by a leather cuirass. An exquisite example of the craft, from what he told us. And he ain't been himself since he saw it. So we thought we'd buy it for him. Sorry, sold it already. Didn't think Blackthorn cared for it the way he turned his nose up. But it was nicely put together, that's for certain. Even if the bloke who made it is a bit of an odd one. Happened across him on my travels. Makes all his stuff to order, but the fella who commissioned it refused to pay. He didn't like the colour of summit. So I took it off his hands for a fair price. You don't know where we might find him, do you? Like I said, he's a bit of an odd one. Doesn't even have a workshop. He doesn't trust hunters neither, which means he spends as much time out tracking beasties as he does working their hides. I see. He did tell me something, though. Apparently, his next commission's for a set of griffin hide greaves. Here, there's a griffin on the hunt board. The curse breakers were placing bets on who'd bag it. Now, where the bleeding hell was it sighted? Somewhere in Sambrec, maybe... Care Northern. พูดเลยเยอะแยะวะ Thank you, Karen. We'd be lost without you. At least you admit it. So, it sounds like going after that griffin might be the best chance we have of finding our roaming leather worker. I'll leave the hunting to you if you don't mind. While you get on with that, I'll ask around the markets. See if I can't sniff out who he is and where he's hiding. Good idea. Hopefully one of us will be able to track him down. Well, don't just stand there gawping. ถ่ายอะไรก็ไม่รู้ ไม่แจ่มโบ๊ะเลย อุ๊ย
ซื้อดีครับ3 ชิ้นเนี้ย It'd better all be here. You're rubbing me blind, you know. It'd better all be here. พรุ่งนี้ไว้ก่อน You'll not find a better price than that. Finished, are Monster's you? taken quite a liking to. นี่3 ชิ้นใหม่โว้ยไม่สนใจสเตตัสอะไรทั้งนั้น เน้นอัพเลเวลอย่างเดียว Clive. What's that for you, dear? And? เขาไปตามล่ากริฟฟินนะ What do you need? I always thought. Oh.โอเค ไว้เท่านี้แล้วกัน ง่วงนอนแล้วอะเมื่อเช้าตื่นเช้านะ23 ชั่วโมงแล้วเล่นอะไม่ใช่ นี่มันเวลาเซฟ เราเล่นไปนานเท่าไหร่แล้วนะ มีบอกไหม ไม้ไว้นี่สิเล่นไปนานเท่าไหร่แล้วไม่มีบอกเหรอหล่อไหมวะคลายฟ์โอเคพานี้ไว้เท่านี้ง่วงนอนแล้วไปอาบน้ำนอนดีกว่าแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าครับสวัสดีครับ